Kalino sayun taleya tale janinge tatalai hoetunge jalini taiyo paratelahi ukalalina nunne ashaya toehi apaya lokala yotolo Vint enfin le jour, à la fin du printemps, où Marguerite, en roulant ses pas en coquille d'escargot depuis la Saint-Jean, atteignit la mer. Cette mer du Nord dont Louis Dire avait ouvert son ouïe d'enfant sur les places de marché de sa ville de Valenciennes. Devant elle, jusqu'à cette ligne d'horizon qui aimantait au loin son regard, les flots agités de la mer. Le vent soufflait fort ce jour-là. Un vent du large qui faisait moutonner les vagues d'une écume blanche et qui balayait le sable des dunes autour d'elle. Un vent à décorner des bœufs qui jouait avec sa chevelure, plaquant ses mèches de cheveux sur ses yeux, ses narines et sa bouche. 3 pêcheurs rentrés à terre tiraient leur barque sur la plage, la corde à l'épaule. Marguerite resta longtemps assise en haut des dunes, au milieu des zoyas, ces roseaux qui retenaient le sable pour qu'il ne s'envole pas à jamais dans le vent. Comme Moïse, elle contemplait la terre promise, cette mer qui l'avait appelée vers l'ailleurs et qui avait orienté toute sa vie de béguine. S'étant déchaussée, Marguerite enfonça ses pieds nus dans le sable, comme pour planter la graine de son arbre de vie dans ses grains de beauté. Les grains de sable étaient aussi nombreux et innombrables que les étoiles dans le ciel les nuits de nouvelle lune. C'étaient ces grains de sable que Dieu avait montrés du doigt à Abraham et à Sarah, leur promettant dans leur vieillesse une descendance. Toute eau vive est appelée à être poissonneuse, lui avait dit la souveraine, pour fêter son sang de jeune fille. Les pieds nus dans le sable, Marguerite eut la prémonition qu'elle aurait, elle aussi, tout comme Sarah la matriarche, une nombreuse descendance. Face à cette mère tant désirée, elle se sentit mère. Les flots devant elle l'appelaient à un autre horizon, celui des abysses et des îles lointaines. Elle ressentit vivement en elle sa nature profonde de sirène, prête à plonger avec sa queue de poisson au fond des eaux. Comme si la mer lui rendait son manteau de mère. Ce manteau de Marie, ce manteau rouge sang qui enfante et protège la vie. Le vent du large qui soufflait jetait sur ses épaules découvertes un manteau de mer. Marguerite se leva, descendit de la dune et s'avança vers la mer et la barque des pêcheurs. Les flots de la mer venaient mourir sur la plage, se retirant au loin par la force de la marée. Les pêcheurs nettoyaient leurs filets, jetant poissons et crustacés vivants dans des paniers d'osier. Marguerite était là où elle avait rêvé d'être étant enfant. Debout, en silence au milieu des pêcheurs, au point de rencontre entre la terre ferme et la mer vague. Sur ce rivage où s'épousent la vie et la mort. Et là,
Sur ce rivage, Marguerite comprit qu'elle était bien au pied d'une échelle de Jacob par où les anges pouvaient descendre sur la terre et remonter au ciel, car au-dessus d'elle, les portes du ciel étaient ouvertes. Le ciel était ouvert sur l'infini. En s'épousant l'un et l'autre, la terre et la mer enfantaient dans l'espace une troisième dimension, celle du bleu du ciel avec ses nuages blancs soufflés par le vent, et derrière ces nuages, celle du ciel infini. Sentant cet infini au-dessus de sa tête, Marguerite se mit à courir sur le sable mouillé par l'écume des embruns. Pour la première fois de sa vie, elle avait l'impression d'être reliée d'une main forte à l'univers par un fil de lumière qui lui sortait par le sommet du crâne, comme si là-haut, une main, une très haute main, la main du Très-Haut, la tenait par un fil et la faisait mouvoir et danser à sa guise. Le Très-Haut volait aussi haut que les mouettes et les goélands, dont les cris résonnaient dans le fracas et la rumeur des vagues. Il volait dans le ciel ouvert. Puis, Marguerite, quittant le rivage, entra dans la mer. Elle avança jusqu'à la taille, jusqu'à son cœur, jusqu'à sa poitrine de femme. L'eau avait bien un goût iodé sur sa langue, un précieux goût de sel fin, le goût de Dieu. Cette nuit de printemps, Marguerite resta longtemps assise en haut des dunes, emmitouflée dans son manteau de mer, à contempler les étoiles face à la mer. Quand la lune fit son apparition, une pensée éclot au fond de son cœur abîmé dans le silence. Amour. Tout finalement était une question d'amour, rien que d'amour. Dieu, ce tout et rien qui la dépassait, ce loin près dont elle se déprenait, cette capture de haute mer qu'elle rejetait dans l'océan, était à la fois l'amant, l'aimer et l'amour. Connaître, aimer, louer, un seul et même état, une seule et même perfection. Oui, amour était la clé de tout, la seule clé à porter à sa ceinture, à son cou, sur son cœur de femme. Jésus-Christ, ce Fils bien-aimé et cet aimé, avait dit à ses disciples : « Aimez-vous de l'amour que je vous ai donné ?» Oui, amour était non seulement éternel, mais il était aussi communicable à tous. Une communication intime, d'être à être, d'âme à âme, de chair à chair, de cœur à cœur, d'esprit à esprit. Une communication intime, de grains de sable à peau de femme, d'écailles de poisson à plumes de goéland. Le vent dans les cheveux, Marguerite sut cette nuit-là que cet amour dont Jésus-Christ en son humanité nous avait tous aimés, ce feu qu'il avait allumé sur la terre, brûlait et brûlerait encore jusqu'à l'accomplissement des temps. Car ce feu d'amour, c'était l'Esprit qu'il avait envoyé et qui était descendu sur les apôtres à la Pentecôte. Un esprit d'amour soufflé comme un vent frais par toute la terre, un esprit qui était une voile dressée pour faire avancer le navire de l'humanité. Amour,
était bien l'autre nom de l'esprit. Il animait toutes les âmes assemblées en une assemblée de vivants. Portée par ce souffle vivifiant de l'esprit, Marguerite se sentit pleinement femme, une femme mère et une femme amoureuse. Amoureuse de cette mère qu'elle avait si longtemps attendue et de ce visage divin dont les vagues animaient les traits, tour à tour de père, de frère et d'amis loyaux. Mieux, d'amant, d'aimer et d'amour. Cet amour en lui qui avait scellé leur union, car amour gardait la clé de leur chambre nuptiale. Dans cette douce nuit, bercée par la rumeur des flots, Marguerite comprit qu'amour lui donnait une profondeur et une élévation, une base et un élan, qu'amour lui conférait sagesse et finesse. En contemplant les étoiles, Marguerite devint fine et sage, profonde et élevée. Son écoute se fit entendement. Elle écoutait et elle entendait en sa chair, son cœur et son esprit ce qu'amour lui enseignait. Il lui faisait voir à travers et au-delà du sable, de la mer, de la lune et des étoiles. Marguerite cueillit et porta à sa bouche cette nourriture qui était comme l'embrun tout à la fois terrestre, marine et céleste. Amoureuse, elle était une vivante. Cet amour qui avait pris Marguerite dans ses filets de pêche la faisait simplement voir Dieu et l'aimer en toutes choses. Dans le froid qui tombait sur les dunes, dans le vent du large qui soulevait sa chevelure, dans les roseaux qui s'agitaient autour d'elle, il n'y avait plus pour elle de l'aimable et du non-aimable, mais une seule et même puissance d'amour qui rendait toute chose aimable. Recherchant la ligne d'horizon dans le noir, Marguerite se laissa porter par cette énergie débordante, infinie. Elle sut, dans la moelle de ses os, que cette puissance d'amour était la puissance qui fondait l'univers. L'univers était eau vive, se pliant à une joute amoureuse avec amour même. L'univers était gorgé et ivre d'amour, comme une reine dans sa ruche. Cette lumière qui irriguait l'univers était fibre d'amour. La vie était tissée de fils d'amour, entrecroisés par une main amoureuse. Connaître et louer amour, c'était connaître et louer la vie de l'univers. Les pieds enfouis dans les grains de sable et son manteau de mer posé sur les épaules, Marguerite s'ouvrit à cette alliance profonde avec le vivant qu'elle avait connu enfant. Elle redevint cette fille de la Rhônelle qu'elle n'avait jamais cessé d'être. Un cri de mouette ou de goéland se faisant autour d'elle, elle entra toute nue en louange, comme elle se baignait nue enfant dans les eaux vives de la rivière, louant cet esprit d'amour qui soufflait sur son âme et qui lui permettait de vivre en concorde avec tout le vivant embrasé par amour. Louant Dieu d'être là où elle avait à être, dans cette douceur de la lumière nocturne, dans cette contrée du rien connu, dans ce royaume du vivant. Marguerite, l'amante et l'aimée,
en reçut une paix profonde. Se sachant connue de Dieu jusque dans la moelle de ses os, et par toutes les créatures de la terre, de la mer et des cieux, elle comprit qu'elle était depuis toujours l'Ondine de son enfance. Une femme des profondeurs que Dieu avait choisie pour aimer à travers elle. Amour demeurait en sa moelle, ancrée, sans elle, au plus profond d'elle-même. La vie apparut de nouveau à Marguerite comme un livre qu'Amour ouvrait, permettant à l'âme de voir clair, de savoir, de s'accomplir parfaitement et de faire demeure en sa chambre nuptiale. Car Amour n'est ni sourd ni aveugle. Il est si fin qu'il pénètre les cœurs les plus fermés, si subtil qu'il distingue la vérité du mensonge. Amour a un doigté, une finesse et une subtilité. Il est comme le luth, une caisse de résonance, et c'est pourquoi il est entendement. Un entendement qui s'entend mieux aux affaires de l'âme que raison, et qui, sachant trier le bon grain de l'ivraie, dénoue au plus profond. Forte de cet entendement fin et subtil, Marguerite se sentit portée à ne plus s'arrêter dans les choses passagères et créées en concevant du chagrin pour elle. Mieux valait se réjouir des épreuves traversées, car ces épreuves pouvaient devenir chemin de transformation. Passage d'un état d'être et de conscience à un autre pour croître, grandir et mûrir. Et de fait, Marguerite avait passé la haute mer, noyant sa volonté en ses ondes. Enveloppée par la clarté de la lune, elle se sentit mue par une volonté qui n'était pas la sienne. Une volonté plus vaste, plus infinie, plus aimante et plus juste. La volonté d'amour. La force de l'esprit. Cette dernière n'était pas à comprendre, mais à vivre. Tout le vivant, réuni en une assemblée de vivants, ces roseaux, ces flots et ce sable autour d'elle, était mu par un seul et même vouloir, celui d'aimer. Tant qu'une âme garde sa volonté propre, elle arrête les flots de la connaissance divine, la moelle de l'amour divin et l'union de la louange divine. S'abandonner au voile d'amour faisait au contraire savoir d'emblée, du fait simplement d'être là, faisait transformer le plus intime de soi jusqu'à la moelle de ses os, faisait connaître cette immense louange qui monte dans les gémissements ineffables de l'esprit de l'assemblée des vivants. Marguerite avait longtemps mendié de ses sœurs, chapelains et confesseurs le chemin du royaume. Désormais, elle savait que vivre en Dieu ne pouvait s'enseigner dans aucun livre, aussi lumineux soit-il, ni par aucun docteur d'église, quel que soit l'abîme de sa prière. L'amour avait un seul maître, amour même. Aussi, comment dire à tous ceux qui manquent d'amour, ou plutôt qui manquent à amour dans Sainte Église la Petite, qu'amour est une source qui ne se tarit pas, qui déborde de son lit et se fait océan? Que l'amour de ce Dieu océan est sans limite? Amour est si vulnérable, si puissant, mais si vulnérable.
À tout moment, il peut se heurter au cœur fermé et aux esprits bornés, à cette humanité sourde et malentendante. Aussi, seule face à la mer, Marguerite renouvela-t-elle en cette nuit son vœu à amour en sa chair, son cœur et son esprit. Cette confiance de Dieu qui reposait sur elle et en elle, elle se promit de l'honorer, d'être pour amour une chair ouverte, un cœur vivant, un clair esprit, un fin et subtil entendement d'amour.